אין די פרשה שטייט והיה עקב תשמעון. זאגט ווייטער די פסוק ושמר ה' אלקיך לך את הברית ואת החסד ואת הש אלע גוטע זאכן. די קרן דוד זאגט, ס'איז ידוע ס'דא צוויי מיני נסיונות וויאזוי די אייבערשטער test א מענטש, איינס איז נסיון העוני, איינס איז נסיון העושר. נסיון העוני איז רחמנא לצלן ווען א מענטש האט שוועריקייטן whatever it should be, און מיט דעם אלעם שטארקט ער זיך און ער דינט די אייבערשטער מיט די שוועריקייטן דינט ער ווייטער די אייבערשטער. די נסיון העושר איז ווען א מענטש האט שפע, איז די נסיון איז ס'זאל נישט אריינגיין אין קאפ אריין צו זאגן כוחי ועוצם ידי, און ער זאל נישט פארזינקען ווערן אין גשמיות פארגעסן פון די אייבערשטער. ווייל מ'פרעגט א מענטש, ווען דו האסט א choice פון א נסיון, which way, which one would you choose? ninety nine point nine nine אדער אפילו מער, וואלטן געזאגט let give me די נסיון העושר, test me, I'll show you איך בין ערליך, איך וועל בלייבן וואויל. אבער די נסיון האט שוין געוויזן, די נסיון העוני איז סאך גרינגער מצליח צו זיין ווי די וואס גייען דורך די נסיון העושר. נאר א מיעוטא דמיעוטא זענען מצליח ביי די נסיון העושר. נאר אפילו א מענטש וואס רעדט זיך איין, איך בין א בר הכי, וויל דער אייבערשטער אים נישט אינגאנצן באגראבן אין די עושר, גייט ער אים test ן אביסל מיט א level one עשירות, שפעטער וועט מען גיין צו level two, טאמער וועט ער pass ן די shallow water וועט ער קענען אריינגיין אין די deep water, דאס איז מרומז דא אין פסוק, והיה עקב תשמעון, טאמער וועסטו צוהערן ביי די פיס, ביי די shallow water, ביי די אנהייב, איך זעה ביסט וואויל אויף די ערשטע שלב, דעמאלס תשמע, עט צוהערן די דבר השם, עט ממש עט ווייטער זיין די שפע, ווייטער זיין די ברכה, ושמר השם אלקיך לך את הברית ואת החסד, שפע רב, און די אייבערשטער זאל העלפן, מ'זאל זוכה זיין צו הראני השם חסדך, מ'זאל זען די ברכה, מ'זאל זען דאס גוטס, און ביישטיין די נסיונות, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.